백두대. Thôi ông có đi rồi về Yang la la lì lì. Chồng có đi. Manus sarika hamdara manai manus nono sarika ham ka gobin mananya bo evening dara lam soko nong no bahan elbio tam khai tong sari manai jiko mono sungtin no yang lai heta school la thang sira nang tini dara jora kalayata tini le school thangmani phirok phakya जों हायफोन स्कुल स्कुल shooting bai se laijak mwnai tini patni bazar wngna patni o borok bangma nuguta mwnai gubin khe tangkhai tongsa hanya asuk tongo dara mwnai gubin chung joma koijar ni hinui samani dara ta mui rok songlai kesa tok bwswkui tini chinyang bazar bo lao dongkha bazar aro paitoi heta mwnai mono sorga tam songkha tai mwnai gubin sorga tam mui songha sari sini joma chaijona chwlamang dara mungla kusuk mwnai gubin sini ro hinkhe muiya bai kakamuk si songo naio muiya mangkhula ha mwnai no yang bangkha chinyang se mali muiya mamphun chinyang ha khok mangkha ta ang nogo thangya kut dugan o sikut mwnai tamui songkha sido ang nogo thangya ku dugan o siku mwnai tamui songkha sido mwnai ni mwnai de mui songmani mwnai
Bài nhớ làm sao có hanya hai. Ôi munai kahamda. Ini bài han kaham bài hamnya banyo. Ang no ral virul ka phaisi maliye mukri jatin lai thango bài. Jora se mil lai yang tong do bài. Ang bo kem ni el vio phaisi mali yang tong ho. Leng mani sam ka khaine phai ke tatino mukri thang bài mai cha ka no. Bisina nang khan je mukri thang payu. Muna ti ke borsa i ko. Asui tong ko. Hindi tangan basta. Bài. Bisa. No khada bài. Kuno ingya munai phai apa no. Hindi ko to sumi. Phayudo mane ang mukri tha thangma bagisi ok tini ke phanyai. Munai tike basi hunmani sidara. Ung thangka mistake ngi thangka. Dakun kok re munai gobi. Narong nin dar song me thang tara sa. Bai ke tam khai tong sa tam mu shong ka bai. Munai tipo burina thong no. Ni munai ti chỉ còn chỉ borok chỉ còn che chi. Tansa no sala yudara. Nung da zo ton se kusum munai gobi. Bai shor tam mu shong ka. Gan diri bai a songum nai ang monong no mutu mong klai chong o klai ma ka thang sa gyang tong la bong ro lai bo bai bin din no bo bai bin ni no thang sa gyang tong ka ako sam khai ke leng gong ke mutri tha tang pa yo lik sa bisina nang ka no han tong se lo ne lai bi chong ta no ro ke ta mo song kham mo nai ko bai amo song go tok bu se kei no dom ka ba ni tin dom ka ba la ka za kan pa te he ta Nandong ko na siya. gobin mana cham sa ang khe 2 number klai dara ani sai tai kuni kusu tongu mana chong pa selamang ke ba selam sa zo kwang bo ku mo ke bien ha sa bai no ko ta pa mui thok pa mui ko thok si chong mo nai ang ka to mai sa sa sak la mai sa sak si ka nong bor chimi ni ji chimi sa chung sa ma hai ngung ka ba hotel ka ba bai ga nong bor le ma sa yang la bor bong na sa ta ne ki sa tu ye ga ta chung le hotel sa sa ka dili mui ko thok bai ke bok le no ko sa nai rok ba ma sa yang ngung ne nyai tu ye ga ta sarika ham ibini wan wa manai wak ba na ma lam so go tam manai monos bien hang ke nó có no manai bên lại tong ni ku mo ang ku mo nyu zu cha za go borok thanda ang za ta ku mo nyo wala so lai ro kre nya na bai ku mo tham ở sau nữa đấy chú nem cái gì
내가 저렇게 잘해봐. Khai thu Tan một khai sẽ hay Menai monus padar le borokam. Belai no nokni bagi bo wancogo. Atau nyong na nanggo kuno jaga thangya nai tongdara. Abon non biang thanga ni khus khai tong menai. Mana wan sunom nangi di bahai di ba menai ni simi sawnya bohok. Opung apa ya? Jaga tang haba. Ani jini amo babo tai nin basu shong ba bo ma wan cho koruta. Abon bai sabo ko wagwan to yang ni sin chawo belbari hasing ni. Nin no rogote thang bo bai. Ani menai ba bor ka ham te ati ya bai. No wan sumu botong nang man kokta. Ni simi sai bohok aram ma ba ing jaga ta. Menai wagwan tam saka lisa no hamjago nei sana tongmani se kumui ani saireka. Okapa. Abo basi bai. Menai wak bahan abo basi. Inin kumui ama hanyo menai ang mane bin kok samani tongma jagara on thanda angjago ta kumui no bai. Manai monus tham saka atonyo kamroko thangpano ang hankhe khatangnai nokni borok rok no tai ani logi song rok no ulo kaijak paima pori rokta jora phaikhe amtwino mwnai amtwino wngwa angbo mano ni jagaroko tongmani ase mane samung khai phano nogo phainai jatno nangjago ta asuk kagui tongmani ta bai tam saka wak bahan ano sap khai redi baino khai di bini amo tongo bo atta sata rogo iyo live phaiyano mwnai wak bahan do sorry ang khe sikla hain tongo atwino bai photo cherai haisi hingke ekdom bon kaji gan hing tongnai ta sakpongo bo cherai no cherai si bo cherai haisi sorry ang khe sikla hain tong bai tam saka wak bahan ang bursikse buria cherai kota kajak phano cherai no kota Besai basan sigal sokong tabuk Sarai bo bam ting na te bai bo Kariya Kasa manai mono tini bai lisa no sas khai re nai do bai dara nini video nai bai nini live bo join re nai bai song ko sata ro panje boro sata ki sara sata ata ukur bo manai bai tam saka ID kok borok bolok si okay white bai saka hambai manai bejal haikeno sin borok kisa support lakhe se tal belik rok no naine buni ke busuk phai sinti prasa rong ka phaiye jesto nungdi tal belik rong ka bele nai ne interest ang japoi nang yani ke da pohor song ni rok ipong ni se nanya nang bisi ba anang yani tal belik ni samti rok ka bele nai le je nangmani amti rok ka nai le ya sin borok manai monus tam sak angke kam rogo thangai wati phaimaya rok hankhe wati phano manjagui phainai sasing to phano logi ni borok no sasing
Toniya angke kisa bekak kelaisi celapano cup up nabo kelai walai soklai rok bo kiri angke ang monong han manai kam na kelai bui bo hunjang maya se mane ang tu bulai ta hunka ta bui hunka tang ba kau kemokol mukti kelai ang manai monus bai no paham bai do bai koto nung di pono ang batu nyo manai monus nung hanyong kam na kelai bai tam saka manai bezal nung ke boron nisha manai monus biang nisha dipo ke manai monus tam saka ang hanke borokha nisi do bai borokha paising apa samsa abang paran singke oh bai noro ko lashe song paran ya da lashe song short film khanya KSM mo karan nice basonya bo pono di dara nin basil la hijak po mugang soye tamni la hijak po mokhang karak jat beri mangkai sakamo YouTube turi ton mangkamo bono no mokhang norom rong no manai singli bono YouTube ya parnya beri kita sya tum najak le manam te ya najak ni ya to beri kita sya saut la siang no nango na wa wan tam saka sai man le ya sars khai ne sai men iko na nya yang no no mo ri ro nge manai wa bahen pa short film le khaimam blasa abo kun mote hunja ke khayo bo busak primary de getus khaya bai tam saka lisa bai para kaison manai lasha bai abo nin thati mo nin mana jamu sawo nai tong na to bo video ol lasha son kalbar thang mana bo manai monus tam sanga basai talashi tiate nang ba bui hai bo ha ka ro gya bla nujak di basai mo hai samarok ta jolli do ang hanke kisa pani ko rok sau jol jage ni basi bo manai ang hanyo jeng semsi tam jol na tong samba manai monus ang ke basai heni video no ya blasa o video ni title mung tam dara ang saon omo hon na di ang sen spok tong chu abun film bum manai tam saka manai wa mai dasa bai kha everybody bai tam sa wak bahan no bulor di ko manai wak bahan ni ko no nang bulori ruan ro no ni ko panya mo no check khlan ta tham pom ti bai boti ko ro abo bulo ana serong le lang bo
Sagade bai bodike apa? Bodike re sagade. Ang waso lai bodo jagi angga. Saimiata. Lai du. 한번 주세요. Bodike bodo duma. Bodike. Aji ko borok bolok. Ani di. Bulu sebade kere bai. Kana sering ini kang ba. Abang pom dia sin mak lai ka aja. Ma amti ka da sin. Mana tamni ni amti nga da sin no. Ambora plus ro da sin. Bodio jin kaya. Kasi malia. Kasi malia le bai abo. Ringyang tongka. Bulu boring paya kamu. Manai mana dara asuk ringya hanke YouTube video naidi. Angke jekono ringya hanke isa video rok use kayo. Ato nya mana yang bo lah. Amti rong kayo ang bo kay mato. 나는 다른 빌라. 드디어 감나게. Manai monustan ringya ni tanya ni. Kelap kiri. Time nagana. Nosta panong tongpon. Nanti ya. Nunggu. Odang kelanyila. Manai wak bahan kanyila tabo. Odang ka. Ngela sa. Dot ong CD. Ola roka. Manai monus nanti. Ojit manai tam saka haidara pulani ni LDO. Lamso ko manai ojit na. Nona bo. Boro ni kadara yang Ratonpur. Konai hasing ni manai nyang le. Yang gabo ditu sini yang saja.
Manai ma ojit ke biang ning ka kisa sagade. Boro ning kadara. Oko mo khaigede manai monus ta sem mo khalya. Nini renya ke bulo. Angke hezamara nindara. Hezamara tam para manai. Na bazar dikini da na biang ni. Beng no yang sob samai tanggo. Bazar da parang hezamara bazar da parang. Oko engkang ka. Kubunya dara basa ni para sengjage borongka. Yang ramuk da sini mananya. Yang pasing asal parang ngecinta haron no tabang parganan bisi sel ya borong rupas hello menai lam sogodara rupas no bahanya hai han elvi nai me bagoi manai ojitam saka baza digi ya para ke boluchara jauh bazar kaya da manai nong nungga biang side passenger ka na yang ko borkat le thana na rupas dara biang ning ka kisa sagre rupas si baza digi para ke boluchara jauh boluchana biang side nin ka manai mo dara tam jani live chat ani phayo yes no and reject yes remaining an id name bulo thangka tam jani ang na di ro blena na bulo nai manai ojitam saka hezamara ni borkatal thangma phasing te borkatal tui phai kya unke bazar kana nangya to borkatal bazar ka parung na nang ata je manai oje dara rupasi tam saka ang ni bai rupasi manai am rupasi ni sijang ka bangka saiman chuka de banyak ke LB phaya ini ninte kaisa angko amba ke sini kam tangbo mana ojitam saka dasrokat de sini aganawa dasrokat thangni sumeng sob somai thang asa para khanai liya satung para dang ham manai abo kana nangena manai ojit majesa kadara caiku ang mahisa kala khintong manai bel ka dara mo reka ke tamungsa kunung ye mane nang bongni ajirok che khaimano tamor khake omori yang ke mane che khlanya miata tao nai ko mane ojit ni phono mane che khlanya mano ta bin amorok busa amorok nai mano ata chatung gana nodara buri phang kotor kride apara debrat digide thanai nongni aro mela ko tau dogan loi tong ta abir hang kana
eat choling ede mana nyong ne eat choling Bisa thana na mana provision ko tampay. bai tam sa tini ke tini khalia mana tangge ang mo phai miang to bai nyong lai bro do ang la yang thangja bla ke nok ro pha ke da te mu bi chang koi amono जों थांले mana ang nong yang ro ko जों cham khaibla yang thangge tăng cái khái là bài thì ni và gì han tổng mang ra tăng cái tổng là nó có tổng là sẽ mà này món nó biến thằng cái tam sam khai bật ra tổng go Allah sao nó mà này nó nó cái gì nữa nó nhà nó thằng cái Taman ni jita ni jadi. tamunya tổng sao mana mau jitam taka dara like day subscribe kan do belai ka hamai mana jo no pipe bakaba amai khair ma bagai nang tini ketal sinang ka mana mana sai mang ka dara bai ni channel subscribe ka ya ma hain ke mana check rok la ni mana ta tao je kun phon nang porong check khai ni mo song gang ka phat cha nai mang ka ta abun thai jor bai ni no no mana wak ba na ba subscribe ni bo na tu ma yang tang di ba Chicken pie beli. sai ke phaya hala ka ta bo se bin ai ke phayu bin bo simen spelling bo lo na ta mana ojit ni boda abo tong youtube channel kang subscribe wan ta nin bo x y or m ang bo no like khai ri ka ble do bele hambai x y or m no ketal ke sabor di kisah ni darang kisah sapun redita ang monong no ro renai ta ang jo to no ro ble ke no nang ria ro nyam ti ro no tam sap jera ka ke ni ni omo da ang belai da mong ba he de ba jo to no ro ang ma san no ya sin borong kang kem ni phon de ya krian do ane je phai me ni ta bo phai ro ko to do za ge ja no nuk jang mo an chin ti pa san kang be bong ru mana x ko biang ning ka ki sagre super sat khanya da dara ni chadara akam mana ya bla nang rana mo sang ka ra di mana jo ojit mana cham saka ani kre khanya nanya dara iko account tong wa hai pa na video rok khaja ka khlajita mana klaimam le tam ma tong sa isa side do side income drok mo am batam na views of thanga sim mo am views of thang king yam youtube ro ta ta bisi facebook mo soli tong na le facebook mo thong nai bari rong ke se facebook mo ta bo bisi facebook pe ta sha la dat no mano mana mo tam dara mia bangla phaiman sa jaman ang khama yang no krib lam na bike sa ka ang ke phaiman sai man le ta ni basi song ka sai man ka po ang ka sai si man le song la bike cha lu za khang ka bike cha lu za ka kha sa sai mi ta cái anh sau cuối sẽ u an lo gini masa tongla ka bini berikol khairu bangla famous sa jaman nanya boron bangla bunglo sin kam supaya ko ni jol jak tong lai tamia sin sai si me anga Kol khayo bo. x y bem na bele lam so go biste kara ma bagai chubar chat ni yak ni hanoi
nin yakni kamai ani 20 taka rokma bagui nindo tebo faitong nin income tebo bangtong tebo mantong mano 20 taka chupangma bagui manani tebo income hamtong ani baikhe rwmani naingjata tangtong mwnai no. Manai biyangni kisa sagade ako XYRF kisa khana muchungkha tang nini manai o ji tamsaka haifano YouTube teisa sao dara grow khlaisi mankha hinkhe sao manai o ji tamtui no YouTube tei kisa sao manai yang tei kisa omo bo rwo manai tamhnai tei kisa income bo rwo do YouTube tei rwmakhe views phainang asukse manai manai tamsaka ang no super chat khaikha manai se mangkha bai tamsaka tamkhai tong manai go beg rabmani nungmo library ta bai chapta rogo koito tongma tabuk 6টা 29 golasa patni ni dara patni bazar hasingni da Ani kumanya to shin. manai tamsaka naitoka manai nini beg belai hambai bai ko tei kaisa rabmani Bora biasi bayo ba ang mang omo sila koto bo nini jo. omo robo omo tei kaisa kotor omo buni mangse rwui jangnai haifano komo khe tei kaisa rabmani wngkha bai Rawis kaya. paijang no kusuru buduk simi slamnai tamo khe Bang senawan. Yadav tamsai hello bro hi Yadav bhai Joy Hind Yadav bhai Ojit manai sagade patni biyangsa bazar da parang manai eko X ni tei bung soi kisa sai gade manai monos bing hangkhe tei manai kubin nongya ro thangbla chwng manai oji do nukha khe sarita angto nano angkha nini YouTube o nini video rok nukha khe sini wano No kan sini ano phwrwngdi manai beg rabnani phwrwngano bai gana malai khe phwrwngnai ta nung rwngye diba bai wngna rwngna blasa rwngna klai o nung ang no rwngna tok khaingjak blasa tong chehra no hunda. manai monos tamsaka is basimang rabu beg insai angke dara no mangse rabu hon tongo Ninda rasa mo to basui sarangya nangsai rika saka haji mana ang han kisa rabu se manai mono mani basi mamang rabu Ninda angle yang ma kam khai phangla ke somai kiri ta. somoi kering bla bagaise Hingga ang le tam ne ojit khaya tong manai ba ao dara se tong kok hingga barat. sanai malai ke nung boys ko poliba manai ko ojit bai tamsaka ang rwngye manai nono rungtha tok khaingjak ta Hingga rong tok si. khaidi bai LB ang phainai 7ta rogo mana X tamsa patni paisingno dara patni bazar da parang yang tui thangkha mano kaya haduk dangmo hospital tabuk tangmani abo suja thangkha malai na mandai patni malai ne patni bazar ni yang mandai phasing lama da thang nini bwrui no phunukdi kisa nani da muchungma baina lasijak blasa
बै 빠져 실라시도 얼라 저떤 누굴라 실라시 이거 이거 봐. तेरा नो का सागर बाय bùi hay có पुलिस nó mà nói कैम thật ra खासिं सेमका जों तिने tin lai hai pat ni baza tino manai manai jitam saka porlias bele dara metrik rog roi ya karei ma rakha dara rang problem atun manai angba an be sem banini mana ang tam tia rang problem ka angke azarao tam nai mobile tei korok sajago thì cái là hoàn chỉ chạy trong yaon ta dagan metrik fail angbo nanghan manai monustam saka basani khorang serai rokni hai mo hai khorang rokno anke dara ang niyomang nugu do borok kahamang nugu joto no iko tabuk basani khorang atui nungno saka basi chol jangmarok krini atuni manai nin nung jewan chongman nang kata nang wata amtunyu baitam saka pa burina tukjago ang nin burino chikon chasa bai bo sarai hai manai ojitam saka wow basanya chongmani cute ko ni basai sarai si 2003 serai duidang mo nini duidang mo 2002 2002 ni po baitam saka chikon phana burina chok lemonai abu jar jar tin kata phải đồng là ke manai monustam sa dara tabuk ni buri rok jotono chikonu nyatonyo kotor hi chikon kotor tam tombo kotor kom nugu hai pono toro ta baksa ki kotor hi manai kotor monus tom. ni yo omo bese Chikon ki chikon nini yar bese sing ki chikon ta tai manai ojit ni masala manai ex being thangka bung soi kisa sair ge mani bai soro tamu songka chikoni ko ya dara borka hamun gengu atonyo manai angbo borka ha wala ya yam tingge sang manai saja kota wala ni jando basani kutung na jando mane abo sai kena do manai wala mani karo nungkha ang sai kena ron ta kisa do mane kono amti bujok mani ya manang nukmani mokol bai bihik besai tangi ma wala laiba mosi momo rangta rangi bagai bihik besai kisa kongma banglai tamni male rang se joto kisu khlai mane do khlai ma magai tabo rang no tui mamang wala ma nuguta rang kisa income tongke bari hinjang nai po mane tam nai salia amti rong na se samoto amti ko rong no mane manus dara kom si 16 plus ko ha asrong nai exam sauna dara do kisa sair sita manai on nung thogyang to homla amti nin prepare ni account dok sing kana ba prepare game da thang mananya ke bai tam saka bukha bukha hamno ongna manai ti bo manai ti po na manai tam sanai bai abato ang to asangka mane sengto bula le kho mane bula ya chừng kupta bữa lại mà kia là cái cốc thà lè rồi tông lại cái sao mi sang kia hay vẫn hầm thang bo abo bula lege sabu bulai be biji buzak ba buka ke nijin birinyo nijin busan buzang na bule
abo hudasi bolale kun lab kore muya si songo monai muya ahondro dabai angka ahondro buti simi thokjago safi rok tokjago monai oji itam saka angbo basi bai baksano nini bini khe ko 12 mas wngkha ta nini Dos ego mas. nin 10 nin basi taisa okra monai nin sai tai 10 2 mas mas 12 tadi. tai 2 mas okra monai oji aodara amtinyo monai monostam saka angbo atinyo bihi bwsai walai ma nukha hinkhe onek bokrok nosto tongo rang rok ang tongkhe haifano phaio haifano rang rok ni bagwile bihik no buklak atinyo monai rang rok bagwi bihim no buitam lab nijin bihim bujago abo bui kun lab kwrwi nung bui paine nung khairokgwi ma naiphi wan blasa heda Doktor khoros. doctor khoros khai hinkhe abo samni chakhajato amko nungla haida mane extra free fire no thungo dara angbo thungma thungo thungjaghe balo hota haibani tabukhe somai rok kwrwi hinkhe ba tabo hani waisa hani CS class kotok sim thungnai ta do monai bungkhe side sida ko XYFM ni do kichak khenani ang muchungkha ta manang nungthogo ta amtwikhe monai oji tam saka nukhungo ba sabo walai tongba basi busi phaimani bagwi bisingtwi kitsa hor hinkhe tei kaisa hor hinkhe tei kaisa twi wngwi no ma tongnai tei chaya khlaijak kha hinkhe sorry bo ma sana nango ni atoni monai oji amtwi nini kok ekdom right no kwnui no hor wngkha khe nukhung phatinai amkha kok kubui monai je nwng samani o kok belai no nangjago manang onek nugo tamo hai kwnui no hor wngo kwnui chuak nungkha khe kwnui no hor wngnai bwsui o bokrok no je sachui ama klai chuak nungmani ta mane nungbi to ang nungma rok no khe aswk mane sajagya tongya nungfano control o tongna nangjago chuak nungma rok bo mane tamoni ni tak samung khai haibai thengno lengo do nungdi adiasa naisai nungdi nungui naisa di thudi aike samung khaidi amo haikhe kunu kok bangmani kwrwi khe nung saichungsi bottle sa 2 bottle wngthang hingkhe bokhorok chini borok rok le bwswk tongmama jotoni effect wngwi agini kok rok pho muchung man naisinai nangbai ni kok salaisinai hingkhe bulaina bwswkba hediba monai tamsaka walai kok saya tongma chao haifano bwrwi bwsa rok no yak tisamani chaya bobo nono bo bisas khai no bwsai hwnwi thwiya sak logi tongo bwrwi rok bo kosto no bwsai bujiya manjaka hinkhe ni monai atoni bwsai ekdom kosto busiya borok mangka khe bwrwi bwsa rok ni bwswk kosto sajakman abo chwng iko kaijak ba saimano monai haifano nungkha kaiya khe aswk saimanya na to mota moti mane saimanjak ang bono no onek kosto si nini bwkra juk hamya manjakha amtwi khe bo borok tongnai bejak monai mono monai wngkha tamsaka dara nwng khwna buda light khaina monai haino tongmani khai tongo hinui tongkha ta hingkhe ani o subs rok komi tokha bwla hingkhe LD rok kwlwi tongo hinuine hani paikha ta raja monai khe porija tongkho monai raja monai ochi tamjaka tabuk ni din no khe chaya gosinai kwrwi bisi sori sanai kwrwi phiya tongmung je borok ni chaya wngtongkha hinkhe sori sana nango ni atoni monai tabuk borok bwswk torjagui chaiyaman onek mane ang nugo ta chwngto yang thanai bwla monai oji mane chini borok rok khe da
tam sali ang rok ta sang sanam jonglia top kha mane motamoti torjago tok torjakbayo mane amtui nung je sama hai sanai kwrwino tamsaka mwnai raja nung khana bwsako dara diring rok se use khaya ang tei saya dara diring rok le use khaya ang tei saya busilia mwnai o jidi no bo mwnai raja tamsa dara nung khana life khai khe khana nayano aw mwnai raja Free Fire thwngaka thwngnai mankham da game thwngaka mwnai o ji dara drink rok le use khaya ang tei chaya amtwui no mwnai drink rok mane use khaimani chaya no nungya tongmani belai kaham mwnai monustam dara basui bujor porikha sa bo bo angbai baksana bo bisi porliya bini bo kisa amtwui ni mwnai o ji tamsa dara nung daily de life khlai tei bo time rogo khlai mwnai ang niko 6 ta rogo miyan usukang the chang khaibole asuk khlaijak ya mwnai o ji mane top kha ang 6 ta ki 6:30 ta digi rogo mane nogo sobo kisimi o gurbo mamung horo simi khainai hinui tongo da eko norway malai o sini o wngma khe tongna hinui tongo da hingke mwnai monus tamsaka chwraini simi no tongmung kaham chikina nango chwraini simi chikiya hinkhe o borok tai befek ya ulo kaijak bo bihing bwsa no bunai borok hinkhe atui ni mwnai ang kaisa kok sakno ani norok tajoli do mwnai tongmung hamya bai borok tabuk nini ani dol nini dol phano wngkha ta borok nungnai chanai borok nungnai chanai bai tongkha khe niji bo wngma hingo mane nini dol to nung tongo hisabo nono bo sal chalai wngma hai sanai nungdi hai wngdi bono nungya tongmani khaise kaham borok khe nongno nungli ni hwnai amhaita mwnai o ji tamjaka mana drink use khaya tei kowai bimol amo hai rok mungsa chaya hwnbachi mwnai busikha mwnai o jini kobo busikha amtui rok chaya tongmankhha onek kaham mwnai do mane life onek kaham wngnai te nini amo haike tongmangka khe amono time sai mankhe nini life o phaiyani bagui se mwnai ang 6 ta ki 6:30 ta rogo dati rok faikhe eko 5 ta to o group o no khainai mwnai ang nung sub khlaina rita hingke nini no notification chogui nung mwnai o ji songjamoko jini jini himmani thogui thangla tei chwngkang no ang mwnai monus khe game da thang mwnai tamsaka dol rok jesu phano hamya lama o twlangna naithok nung sak sak kwrak khe tongkha hinkhe dol phano hamya lama o twlangmanglak right mwnai ekdom right rokok ang bo amtwui kheno tongmolasa ang tol jesu phano nungdi jesu phano ano helokdi ang nungya mane kheno amtwui samani ya mane borok bo nungtwusa nungya khe ang dologo joto borok kaham mangno তাহলে সেমাগান খেদলি এত তাকিবা atani ya haifano ang dol masmo দোকানা তানো hedugya ubo hedugya ang dolok mane monus tamsa dara agi game thwnggudo Free Fire hinkhe bokhorokni himo kisa kisa hinkhe thwngya ta mane abo thwngakhe kisa bokhorok bo mane tamo bwkhai khe rogo khep khep 3 ta jora rok 2 ta jora rok thwngjak agi mwnai ang thwngya yakarwi mangkha tei chaka
Manai oji tamsaka audara hanya tongmung nung borok sabo saya nungya tongka. Audara hanya tongmung nung busuk sabo saya nungya tongka. Hingke a dolrokno yakarwi kharnai tei kebo nungbai contact tongya wngnai. Imo hai no ani bo drink rok use khailia wngwi no tabo kebo logi kwrwi dol kwrwi dara. Kunu wngya mwnai sasing tongdi aswngmo kaham ani bagwi hinkhe ta. Mane nwngto bazino wngjago angto saimanya dol tongkhe wngya mwnai. Abokhe mane kaham khe tong nwng sasung tongnani bahai dologo bahai tongnani haifano wngkha ta jephru nwngya purai salogo tongtaiko bisi ta tongwi ta. Onkhe sasung hongkha ani hinkhe ang sasung chajago mwnai. Sasung manwui ekdom ani dol agi je tongoi mani jotono bwrui abo khe tabukhe jotono jar jar wngthang mwnai abo dol wngkha mwnai tamsanai tini tongmo khana kwrwi sindo dol wngma aswk important rwjaknaiya ta ani daroui hingka khe aswk bongno aswk important rwjaknaiya. Mane monos tamsaka dara ang jesuk fano khwngna loop tongde yakar mano. Amtwui ni mwnai agi angkhe aswk yakarwi miyang tongkha free fire game no ta mota moti mahana onek thwngjaka game no. Mane oji tamsaka nwng ani joma swngya kwdara ani joma 5 jon chwla 4 jon bwrui khoroksa bai mwnai de jotono kuchu nini bike khe kaijaka mwnai. Mane monos tamsaka dara angkhe sasung fano kobor haikhe berai tongnai tofano hamjakma hamya rok use khainai rok bai tongya borok hamya ni logi tongkhe haimano hwnjago dol no important rwya ang. Ano sal tal phunuknai ma babu borok si ani important. Belai nangma kokno saka mwnai nini kokto thingno mwnai tei som somoi o dol no bo wasio wasio ma rwo rwyato hingke ang bo manjak paijakno mwnai amtwui rok. Mwnai oji tamsaka kaijaka mwnai hingkhe nwng se jotono kuchu wngna mwnai oji tei jotono kaijakbai khe atui de. Phone khe mwnai monos tamsaka dol no to logi rwo thingno borok kaham no hinkhe ang bo logi rwo. Amtwui ni mwnai ang bo akita mane aswk to hamya to kwrwi mano ang gao ni manui nanai rok muchungma kisa chajai ta. Charok nungma rok hingkha aswk kunukjai do dress rok amtwui wngna hwnkhe je aswk tui chajagya ta. Chwng kwnui tongo dara bai kaijakya kaijak mano kwchang kwchang mwnai kaijaknai rok no aswk fatta tamasokgwi mane chwng tabo kosto wngma hai ta. Ani hinkhe 25 bosor wngkha 26 bosor wngkha chwng bai khe tabo kaijak painai income ma ajio nwng bwrui naitoi nono aswk ang baboto borok noto charwi maya bwle. Angkhe je uansukmani chwng siklafru no tabo mwnai monos bai mwnai oji tongo norok kisa khwnai ta northok kaijakya fru no mane tamo no income.
rangni lama kitsa nasike saoda tabo chwng nanidi uansukya baibia sujiya bwrwi facha tui haijago nung bono bwrwi tui haito facha no to amo babo to daily regular charwi maya bole khe tabo ani bwrwi no borok kaam chumung rwsina ba ediba khe nung bono kaam chumung rwna nangnai bong amo babo songyakni belai mangle bono rwi tongmaya bole hediba jefuru pono siklafuru no mwnai Manoj bai mwnai Ojit khwnadi siklafuru no yaphang ragwi nari yaphang ragwi nakhe tasa sao chwng kwngwi tongo dara mwnai Manoj tangkha baksa dol tongo nijini kaam nangfuru simi bini kaam paikha hinkhe nono swi ni sai phano dam rwjakya baksa tong mwnai amtwi hai borokta ang bo no himma laikha amo hai mwnai Ojit tamjaka ao belai nangmani kok dara mana ama hai wngjakha haite ang ani kwpalo wngmani kok no nongno sammani tamani do mwnai Manoj saka dara income lama paisok bwrwi tui amtwi nyungna nango tamani angkhe mana ang uansukmani ta abo ang uansukmani kok sammani mwnai nangno mana siklafuru no yaphang ragwi nakhakhe belai chao abo huda mana kaijak paine hai khaina nangwi abo bejal se mwnai tabo Ojit bai ngo mwnai Manoj ta noro tabuk sulo sikung khe mwnai Manoj ni mwnai Ojit ni bwswk se hini saka powai tongkha mwnai Manoj ta dara income lama paisokhe bwrwi tui amtwi nyungna nango mwnai hamjakma to hamjago kebo hamjaiya to hingiya bwrwi to mwnai Ojit ni test wngkha na ani 26 3 bochor okra mwnai nini sai haito nongyango mwnai Ojit songyangbo khe mwnai bejal songyangbo tei kaisa jaat income kisa khlai mamlaha chini yankhe aswk wngya ta chini yankhe amoni jaat khlai maya ta nongyangkhe yobo kaina income khlai tongma jota khe mwnai Manoj tamsa dara nini uansukmani kunu mistake kwrwi thikokma sao dara nung phwrwngkha hinkhe chwngbo taisa rwnggo okra borok rok saka hinkhe norokbo tirai nangjak saimaya mwnai ang yada jotono no ang motamoti o kokma sao da siklafuru tongkha kaisa rakhakhe yaphang rakha belai chao ta mwnai Ojit tamsa nung saltung rogole samno sini dara siniya mwnai siniya mwnai saltung mane chwng ayangdi thangkakhe o yang kwtwma para rok hinui swngjago ta buino hwnkhe bukhe yang saltung para amtwi hai rok hinui sa o amo haino saimangkha ta lama khayo dara kisa 150 buphang se yongmo khaidi mwnai nongyangkhe ang nongyang fafaima amo haimang nugo ta chini yankhe khaimijie mana yongmutai rok khaikhe chao ta mana yaphang ragwi nai rok mano tamokhe mwnai Ojit jaga kwrwibla nongyang bai nogono hani buinyang jaga mane bara rwi rok khlai mamle mwnai Manoj saka nini kok thingno nangjago ang belai hambai mwnai Manoj no ani kok nangjakma bagwi sabo sab tanglai mwnai Manoj songyang kaiyada amo hai tei kaisa jaat 2 number jaat mano rang nangbwlai dara yakchu kyang tongkha ta rang nangfu kwbangma amtwi khainani chwngkhe ma khaiyo mwnai chini yankhe khaimia amo hai hinkhe amo baade mwnai amtwi rogo saka amoni jaat wngya haida amo wngkha secret kok rok nongyang rok phaikhe mwnai mala ni da do mwnai Ojit
जोंनो yang Omo pirok purora thaibala paki saikang o nai aro duitara tongri paki o om antara puna bai biri tinta pangkre kale aro jam dogan paki tabuk pai riya makai. agi to riya aro dogan ro aro logo sarik rogo tongni Omo ang phali ang sana saring ni kon duita tongman da tinta bai rogo bui sung pani to phai ta phali impiro hai. lai Oi, tamnai tamsaka dara ha? pulis lokse erza bili mo Bini lo haima bos keri ko kaya omo dari takalai pani hele kasi dang haipon taraman. bui bolong rogo kai atunya takalai nya Antara sinyang kata mani agin no tikem ta. kai mia mana ama hai mana tam advance bisa rok tongke paso erok kai paso sojo atunya mana yam suro kai kita se faida muta paso sojo heda mana hoje 100-150 bekas Moi nyata kol lakai hoba. Bo thi chi ka da we mana hoje comment ke game ko dekha jang. to mana yo ko mana mono Comment ko sonyang bo jang. motamoti kai na hinuk bala ha eng Sama. buruk sajo Hmm. Hmm. Ah. dara ang mokol bai dara ang mokol bai thangse nukjak Ngalo sing sunya plus sarung di. mitago Bo ganjarokse thi chi ka let yes chi kali khai. yung parina thamas anting tam na amai mang tabu tam na 6 4 Saya niyam tabo. pero kon nunggu tabuk tam na bohok ni asa ken ji siu Kana manai sadi. atanya Tam manai sana mono ne. tabu bohok ni asa Kana ken se sawan ta sung di di. mana sino Ningko mana di sima lai hai khai tong. tabung boro asung thang ka ma hai tau ke bunang ya saya Ang ama hai boro sai su mai ya nugli kol khai je le. manai par di phakya da ba Khai ma kana ja ta. sakha saya Bai. ko nanghatia sakha manai par di Bai rupa sa ho. saya ko mai Tin ang chombo masi ho sakla khai jak. Bai masi himalaya hai ja kana sung te ho. sam kana jaga Phai po. Anu kol khai di ni kol khai tamu ni no. song sakha manai nang da Ando number kuru bai himalaya lo. Kana mo nyu phone bala hangka kuri ketaro. manai ojit ni bu mukha asola bode manai ojit tam sakdara ayang satya Thuya ko. play sini ara saltombo ayang goya Nangso. dosra Ta. sat bomo honoi sung di kamni dol rokno honke oje borokathal firmani suja asa fir matongko iangosi ang tira ja saje paya na mana Tondi. engo bayana para da tornong ni mana Tonai mana rite. uji para koto da tira ja saj bayana Tintaan ang ta kasarap tong bai dosarabat tinta rapai kita. tau yang ni thang ta tau obichoron te Kaya te kasi thang ke kotor tonggo. mana borkathal payana Kosom na bai orange borkathal te thang color. ke tau jagra phera ke to yang omo thang Nda ediba am rapai ako. nong para Kiste phajingta siko. tau tam nai Om kimia Enggak, karago. garing Tikon para belapa nang kita. mo Ang nanah ni garing raman. kami pok thang ka ba mana monos bing Dari thang ko. ka Nanay komunari nong 12 phasiwan ta. final da solika mana mono Komla kalari phasiwan ta nono. bubu muri jamo Kosom bai komo kalay. Komla kalay. Jang jang dang na sidu. jang Nai jang ya to tong le. tam jang Nga salta sana pipla.
Kala chenai chikring. Mana angkon mana uji chon para mana koi परिवार kana ro nung para wo terabang. Ha wadar mai ba rawi to na ta no. Amu ka to wadar mamang no rap kho. Gai ko. Rawi to jang go sai da sa. Ta. Je wadar shini rap kho rap ma to. Ga kom la kala shini ani han choice rap man ta na na chung na. Ambon rawi nai nai gina ta na na chung na. Mur ko sai chong ko. Messenger ko sai chong. Tar kurinya ta ni ya. Sam ni. Ninya tar kurinya. Sam ni ko sai chong. Ni thui chong bay. Ta sa hapiran mana chong ke net aku tam ni ne message ko sai chong na na ro da. Kalia Tan baton som kasana siya. itu tar man chong lo pun lo. Mian hayin tong hana ta. Hikin tong ni titang ni thang. Ta ala angkon ni bazu Hataran sama toni sa di wo ta. ne afro hapiran ta. Mana uji tai mana monos tai mana podi. Ta Ha siya. Kanya kiri ke ton na ya.